Enggaq siq kegaweq sembahyang lime waktu, puase leq bulan Ramadan, siq kehalalang ape saq tehalalang siq Allah Ta'ala, siq keharamang ape saq teharamang siq Deside Allah Ta'ala. ولم أزد على ذلك شيئا. Ndeq lebih langan no siq kegaweq, ya Rasulullah. أأدخل الجنة؟ Kire-kire iniq ke tiang yaq tame sorge? Napi tejawab siq Deside Nabi, jamaah? قال نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo Jumat semangkin niki, alhamdulillah, malik tiang pelungguh sami tepedait siq Deside Allah Ta'ala leq majlis saq mulie niki dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan tebareng-bareng tepanjangang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelak husnul khatimah. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq tebareng-bareng pulih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, telanjutang kajian kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah saq tulis siq Al-Imam An-Nawawi. Pada sore mangkin niki yaq tebahas الحديث الثاني والعشرون, hadis saq ke-22. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. Hadis saq ke-22 niki dateng langan sahabat Jabir bin Abdullah. Niki aran asli Jabir. Abu Abdillah niki kunyahnya. Abu Abdillah Jabir bin Abdillah, aran aslin Jabir bin Abdillah Al-Ansari radhiyallahu anhuma. Selalu tiang sampaikan, en kena radhiyallahu anhuma, berarti sahabat niki kance dengan toaq saq mame tame Islam. Jabir, jamaah, bedeang amaq aran Abdullah. Sahabat Jabir niki, menurut para muarrikhin, para ahli sejarah, lahir 16 tahun qoblal hijrah. 16 tahun sendeqman hijrah Deside Nabi tiba Madinah. Beliau niki masuk Islam masih kodeq. Beliau salah sopoq sahabat saq milu tebaiat isiq Deside Nabi dalam Bai'ah Al-Aqabah Ats-Tsaniyah. Tebaiat dalam Bai'ah Aqabah saq kedue, bareng kance amaq saq aran Abdullah niki. Jadi waktu Nabi ngebaiat penduduk Madinah saq dateng tedoq-tedoq tiba Makkah. Waktu nike jumlah 75 dengan. Leq antare saq 75 niki, milu kanak kodeq saq milu tebaiat saq aran Jabir niki, jamaah. Dateng kance amaq saq aran Abdullah, tebaiat siq Deside Nabi dalam Bai'ah Aqabah yang kedua. Leq sopoq taoq saq aran Aqabah, dekat kance Mina mangkin saq aran Aqabah niki. Jari Jabir masih kodeq tame Islam, jamaah. Beliau niki leq antare sahabat saq lueq riwayatang hadis. Hadis saq riwayatang isiq Jabir menurut para ahli hadis sekitar 1540 hadis. Waktu terjadi perang Badar kance perang Uhud, ndeq tebeng milu isiq amaq saq aran Abdullah niki, "Ndeq milu kamu berjihad. Ndot leq bale," unin tekene siq amaq. "Jagaq semeton, sengaq bedeang siwaq semeton nine doang, jamaah." Akhir ndeq milu Jabir bin Abdullah dalam perang Badar dan dalam perang Uhud. Laguq setelah ayahnya Abdullah gugur sebagai syuhada dalam perang Uhud, maka selapuq peperangan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jabir bin Abdullah selalu milu dan tidak pernah ketinggalan. Beliau niki, jamaah rahimakumullah, kan baruq amaq gugur sebagai syahid atau bilinang dalam perang Uhud. Bau bedeang semeton nine. Sempat beketoan timbaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, bedeang ke semeton nine, ndeq ke bedeang amaq, sengaq amaq kuah mate." Sementara Jabir niki ndeq bedeang anak. Oh, berembe entan yaq kebagi warisan? Perhatikan jamaah. Lantaran Jabir nikilah turun sebuah ayat yang berkaitan dengan warisan dalam Al-Quran yang disebut dengan Al-Kalalah. Napi kenen Al-Kalalah? Allah sebut dalam Al-Quran di akhir surat An-Nisa, jamaah senamian. "Yastaftunaka, qulillahu yuftikum fil kalalah. Inimru'un halaka laisa lahu walad, wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, wa huwa yarithuha illam yakul laha walad. Fa in kanata tsnataini falahuma tsulusani mimma tarak, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidzakari mislu hadzil unsayain." Jadi saq taranin kalalah jamaah, en araq sopoq dengan bilina amaq saq jari ahli waris wah bilina. Sementare saq bilinang niki ndeqne bedeang anak, ndeqne bedeang amaq. Nah, nikilah yang disebut dengan warisan secara kalalah leq dalem ilmu faraid atau ilmu mawaris. Amaq ndeq naraq, anak ndeq naraq, poq bedeang semeton nine. Nah, naraq semeton nine niki, maka semeton saq nine niki warisan mauq setenge. Falaha nisf. Maka walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Bagian saq nine niki setenge. Wa huwa yarithuha illam yakul laha walad. Meno maseh en semeton misal saq nine niki mate. Bedeang semeton mame mesaq. Amaq ndeq araq, inaq ndeq naraq, anak langan semeton saq nine niki pun ndeq naraq. Maka seluruh harta warisan yang ditinggalkan oleh semeton saq nine niki itu diwarisi oleh semeton saq mame. En araq semeton saq mame. Jadi nikilah yang disebut dengan al-kalalah, dan niki pertanyaan Jabir bin Abdullah tipaq Deside Nabi. Waktu niki tentu ayat-ayat Al-Quran masih turun. Beketoan Jabir tipaq Abdullah, tipaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, tiang ndeq kebedeang amaq, ndeq kebedeang anak, ndeq kebedeang anak, baik mame ataupun nine. Sementare bedeang ka semeton nine, berembe entan pembagian warisan?" Nah, turunlah ayat yang disebut dengan ayat Al-Kalalah niki. Jamaah rahimakumullah, itulah sekilas singkat perkenalan tentang sahabat Jabir bin Abdullah. Beliau niki termasuk sopoq sahabat saq panjang umur. Beliau termasuk di antara sahabat Nabi saq paling muri atau sahabat terakhir saq bilinang leq Madinah, jamaah. Sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhuma. Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq jelo araq sopoq dengan mame sahabat beketoan tipaq Deside Nabi. Faqala. Napi unin sahabat saq beketoan niki? "Ara'aita idza shallaitul maktubat?" Ya Rasulullah, berembe pendapat pelungguh andai kata tiang sampun tiang gaweq sembahyang saq lime waktu, wa sumtu Ramadhana, dan tiang berpuase setiap datang bulan Ramadan, wa ahlaltul halala, napi saq halal tiang halalang, artin siq gaweq sengaq siq yakin bahwa nika adalah sesuatu yang halal. Wa haramtul harama, dan napi saq teharamang siq agame siq keharamang, dalam arti siq kejauhang ndeq kebani gaweq. Walam azid ala dzalika syai'a. Pun ndeq keromboq, ndeq naraq gaweq ke saq lainan. Enggaq siq kegaweq sembahyang lima waktu, puase leq bulan Ramadan, siq kehalalang ape saq tehalalang siq Deside Allah Ta'ala, siq keharamang ape saq teharamang siq Allah Ta'ala dan Rasulnya, adkhulul jannata. Enggaq gaweq, unin sahabat niki beketuan. Poq kire-kire tame tiang surga atau ndeq? Nggih. Ye unin sahabat niki beketuan, jemaah. Ya Rasulullah, tiang enggaq gaweq tiang sembahyang lima waktu. Kancen dateng Ramadan, puase tiang leq bulan Ramadan. Napi saq tehalalang siq Allah Ta'ala siq tiang halalang, artin tiang gaweq. Napi saq teharamang siq Allah Ta'ala, tiang tinggalkan, ndeq tiang bani gaweq. Walam azid ala dzalika syai'a. Ndeq naraq saq lebih langan nu saq tiang gaweq dalem idup niki, unin beketuan sahabat niki. Adkhulul jannata, poq kire-kire ya Rasulullah, mauq ke tiang tame surga atau ndeq? Sengaq enggaq siq kegaweq. Nggih. Bezekat, ndeq naraq sebut, besedekah, ndeq naraq sebut, bejihad, ndeq naraq sebut, behaji, ndeq naraq sebut. Enggaq siq kegaweq. Sembahyang lima waktu, puase leq bulan Ramadan, siq kehalalang ape saq tehalalang siq Allah Ta'ala, siq keharamang ape saq teharamang siq Deside Allah Ta'ala. Walam azid ala dzalika syai'a. Ndeq lebih langan nu siq kegaweq, ya Rasulullah. Adkhulul jannata, kire-kire iniq ke tiang yaq tame surge? Napi tejawab siq Deside Nabi, jamaah? Qala, "Na'am." Nabi bejawab, "Oh, aoq. Tamem surge." Nggih. Perhatikan, jamaah. Leq dalem hadis niki, sahabat niki beketuan, araq due rukun Islam saq gaweq. Sembahyang saq lime waktu, kance puase leq bulan Ramadan. Bezekat ndeq, behaji ndeq. Ulin besyahadat jaq memang ye syarat dengan tame Islam, jemaah. Enggaq siq kegaweq, ya Rasulullah, sembahyang lime waktu, en dateng bulan Ramadan siq kepuase Ramadan, siq kehalalang ape saq tehalalang isiq agame, siq keharamang ape saq teharamang siq agame, cukup keq bekal kaji tame surge. Nggih, perhatikan jemaah. Niki tentu sahabat saq beketuan niki, pertame, dengan ndeq araq. Sengaq isiq besedekah, bezekat, ndeq nuah sugulang. Behaji hanya bagi yang mampu. Tentu ndeq tao gaweq. Kemudian, niki sahabat tentu sahabat saq polos beketuan. Enggaq siq tao gaweq, ya Rasulullah, sembahyang kance puase leq bulan Ramadan. Iniq kiaq mauq surge, un. Dan bisa jadi lueq leq antare umat Islam saq maraq niki, jemaah. Dateng beketuan tipaq para tuan guru, para alim ulama. Ya, mene wah idup kaku, idup kaku ne. Enggaq saq tao kegaweq sembahyang lime waktu, kance puase leq bulan Ramadan. Enggaq wah kegaweq aku, kire-kire ne beketuan. Iniq kiaq mauq surge. Ya, perhatikan jamaah rahimakumullah. Nabi langsung bejawab kene, "Na'am." Oh, aoq, oh, nggih. Tamem surge. Laguq, araq tambahan leq ungkapan sahabat saq baruq niki, yaitu pada ungkapannya yang mengatakan, "Wa ahlaltul halala wa harramtul harama." Napi saq tehalalang siq Allah Ta'ala, tiang berusahe gawe. Napi saq ndeq tekanggoang siq Deside Allah Ta'ala, tiang hindari dan tiang berusaha untuk ndeq gawe. Jari, enaraq dengan Islam maraq niki, jemaah. Enggaq gawe sembahyang lima waktu, dateng puase Ramadan, puase leq bulan Ramadan. Napi saq halal siq gawe, napi saq ndeq kanggo tegawe, ndeq gawe. Maka insya Allah dengan nike tamen surge, jemaah. Jadi dendeq tiaq merase minder, ampure sinampure agung. Dendeq temerase minder jari umat Islam niki. Misal ite dengan ndeq araq, ndeq toah mungkin bezekat maraq dengan sugih, ndeq toah mungkin besedekah maraq dengan saq araq. Ndeq temauq lalo jok Mekah, jok Tanaq Suci, lalo gawe umroh, lalo gawe haji. Dendeq deminder. Walaupun hanya sembahyang lima waktu doang saq gawe tebilang jelo. Kance dateng bulan suci Ramadan sekali dalam setahun. Mangkin keri seberaq nyaq dateng bulan suci Ramadan. Enggaq side gawe, jemaah. Lalu kemudian dalam hidup saq jelo-jelo lurus hidup. Napi saq halal side gawe, napi saq haram ndeq degawe. Maka insya Allah cukup bekal buat pelungguh sami yaq tame surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi lagi teromboq malik, bilang malem, bilang Jumat sore maraq mangkin niki hadir side leq pengajian. Nggih, hadir ite leq pengajian. Mendengarkan tausiah dan ilmu dari para tuan guru, para alim ulama. Side romboq malik kereng beselawat tipaq Deside Nabi, terutama bilang jelo Jumat. Subhanallah. Sang bisa jadi, jamaah ampure sinampure agung, enaraq dengan selam hanya sembahyang lima waktu, hanya puasa di bulan Ramadan. Dia halalkan yang halal, dia haramkan yang haram. Rajin menghadiri pengajian, dateng jelo Jumat, rajin beselawat tipaq Deside Nabi. Bisa jadi lemaq tuleq surge ye paling rapet tao kance Deside Nabi. Maka dendeq dia araq saq minder. Araq batur berangkat umroh, araq batur berangkat haji. Dendeq tengiri. Dendeq tendeq demen, dendeq tendeq seneng. Walaupun hanya due rukun Islam saq bau tegaweq dalam idup niki maraq sahabat saq beketuan niki, jamaah, insya Allah tamen te surge. Yang penting tehalalang napi saq tehalalang siq Deside Allah, teharamang napi saq teharamang siq Deside Allah, insya Allah mauq te surge. Nggih, ampure. Niki dendeq wah idup tejeleng, miskin, sembahyang ndeq, puase bulan Ramadan, sejelo ndeq, sejelo puase, sejelo ndeq. Nupun kadang dengan puase nie teduk-teduk mangan leq paoq. Nggih, ampure. Punapi yaq teharepang yaq jari amalan? Sai yaq bau tulung ite yaq tame surge, jamaah, ampure. Sembahyang ndeq, puase Ramadan ndeq. Saq haram-haram siq tegaweq, saq halal-halal siq tetinggalang. Napi yaq tejauq lemaq yang tebilinang langan baun dunie niki, ampure sinampure agung jemaah. Dendeq leq dunie wah sengsare, leq akhirat malik lebih sengsare jemaah. Ampure. Uli memang idealnya seorang muslim, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Leq dunie bahagie, leq akhirat lebih bahagie. Niki idealnya. Maraq doe saq sering tiang pelungguh sami panjatkan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Niki idealnya, jemaah. Laguq ampure sinampure agung, bahwa tiang pelungguh sami niki, ie wah tetentuang rezekin siq Deside Allah Ta'ala semenjak zaman azali. Yang penting teterimaq, tesyukuri hidup niki dengan napi jaq saq tekicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah tamen tuah lemaq surge. Nggih, ampure. Ampure sinampure agung. Oleh karena nike, jamaah rahimakumullah, hadis niki sekali lagi mempertegas buat tiang pelungguh sami. Dalem kondisi napi pun juaq, dakaq jaq misal ite dengan ndeq araq, yang penting saq haram ndeq temele gaweq, siq teharamang napi saq teharamang siq Deside Allah Ta'ala, maka insya Allah tame ite surge. Ampure, perhatikan jamaah rahimakumullah. Leq zaman Khalifah Umar Ibn Al-Khattab jari khalifah, sempat terjadi napi yang disebut dengan Amul Maja'ah, tahun dengan kelaparan, musim kemarau panjang. Makanan ndeq naraq, selapuq serba ndeq araq, jamaah. Puq araq salaq sopoq rakyatnya Umar, niki kemudian terpaksa, sekali lagi, terpaksa dalam kondisi darurat memaling, jamaah. Menon memaling tebaun, tejauq isiq Umar. Dan barang saq paling niki sudah melampaui satu nisab. Satu nisab, perhatikan jamaah, pire nisab dengan memaling saq kanggo tepeleng ime. Karena Al-Quran bebase, "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Dengan mame kance nine saq memaling, base Deside Allah Ta'ala, peleng ime. Piran tepeleng imen? En barang saq tepaling niki sudah mencapai satu nisab, jamaah. Ukuran paling rendah. Pire ukuran paling rendah? Satu nisab niki adalah 1 dinar. 1 dinar. Mangkin pire kire-kire nilai saran 1 dinar niki? Kire-kire mangkin sekitar antare 4,5 juta sampai 5 juta. Ie aran 1 dinar. Jari en araq dengan memaling sudah mencapai nisab dalam hukum Islam, jamaah, kanggo tepeleng ime. Sengaq ie perintah Deside Allah Ta'ala niki dalam hukum Islam. En wah memaling leq atas nilai 5 juta, maka kanggo tepeleng ime. Baik mame ataupun nine. Nah, laguq ene memaling saq paling niki kurang dari satu nisab, nggih, ampure. Misal sandal siq paling. Paling sandal pire siq ajin, jamaah? Hah? 15. Atau paling mahal lah, katakan 500.000. Nu pun saq mungkin tutuq siq mahal. Nggih. Atau katakanlah misal naraq sandal ajin sejute. Maka niki ndeq neman mencapai satu nisab, jamaah. Nggih, ampure. Naraq dengan memaling manuk. Araq sekeq manuk siq paling. Manuk niki mungkin ajin sekitar 500.000 atau mungkin paling atas sekitar sejute. Tebaun. Maka ndeq man wajib tepeleng ime. Sengaq barang saq paling niki ndeq neman sampai satu nisab. Laguq misal sebare manuk siq paling, jamaah. Nggih, ampure niki. Sebare. Wah, hebat, kadang maling jamaah sebare paling ndeq ngasih. Ya. Sebare siq paling ndeq ngasih. Ya, subhanallah. Neno sampai senisab saq barang paling niki, jamaah, lebih langan sebare, lebih dari harga 5 juta, itu dalam hukum Islam kanggo tepeleng ime. Niki en hukum Islam saq berlaku leq sopoq negare. Tiang pelungguh sami leq Indonesia niki ndeq neman kadu hukum niki dalam kompilasi hukum Islam. Ndeq neman jari hukum positif unin teparan. Ya. Ndeq neman. Maka dendeq kemudian dait dengan maling misal paling montor. Montor niki misal ajin 10 juta, itu sudah di atas satu nisab. Oh, ongkat pengajian Haji Taisir wiq jelo Jumat unin. Eno maling lebih langan senisab montor ni lebih ajin 10 juta. Kanggo tepeleng ime, pade peleng ime maling no. Tetaoq side siq aparat keamanan, siq polisi. Ya. Side saq tebau siq polisi. Maka peleng ime. Au tiang tajah siq Haji Taisir leq pengajian. Milu so tiang tempoh siq polisi. Ya. Dimintai persaksian jamaah. Maka ampure, jangan main hakim sendiri, karena Indonesia niki menjunjung tinggi supremasi hukum, serahkan kepada yang berwajib. Ya, ampure. Nah, baruq leq zaman Umar, araq memaling dalam tahun yang disebut dengan Amul Majaah. Tahun dengan kelapahan, musim kemarau panjang. Poq memaling niki jamaah, terpaksa tebau, tejauq siq tipaq julun Umar. Maka maling teketoan. Ya, ampure khalifah. Tiang terpaksa mangkin kan Amul Majaah, musim terak, musim dengan kelaparan doang leq bembe. Musim terak arannya. Musim dengan kelaparan itu musim terak aran. Oh ya. Musim terak. Ya, ampure tiang leq, maksud tiang waktu tiang masih kodeq jamaah. Ndeq naraq makanan, ndeq naraq napi, lalu tengawis tengaq bangket bis, timun mureng dengan tebau. Wah, angke Ambon, side men tenyoncong. Alhamdulillah, mangkin ndeq naraq kanak-kanak saq girang bau timun dengan, saq bau Ambon dengan, mureng dengan, mangkin ndeq naraq, pade, ya, pade sejahtera mangkin. Nggih, ampure. Perhatikan jamaah. Jari menun teketoan siq Umar makat maling. Ampure khalifah, mangkin Amul Majaah, mangkin taun dengan kelapahan musim terak. Ndeq naraq tiang kelorang leq bale, terpakse tiang bait barang batur. Perhatikan jamaah. Apakah Umar kemudian memberlakukan hukum potong tangan? Ternyata ndeq, jamaah senamian. Padahal Umar niki sahabat saq paling terkenal. Beliau sosok yang sangat tegas. Yen araq dengan langgar larangan Allah, langsung saja dieksekusi. Itu Umar. Tetapi Umar sangat paham agama, jamaah. Sangat paham apa yang disebut dengan fiqhul waqi', situasi dan kondisi. Perhatikan, araq kaidah fiqhiyah di mana para ulama mengatakan, "La yunkaru tagayyurul ahkami bitagayyuriz zamani wal makani." Tidak dipungkiri berubahnya atau berbedanya hukum satu permasalahan lantaran perbedaan situasi dan kondisi, jemaah. Arti napi? Yen araq dengan memaling di saat musim sedang orang sejahtera, bukan sedang kelaparan, maka hukum potong tangan berlaku, jamaah senamian. Laguq yen araq dengan terpakse memaling sengaq sanget kelaparan, ndeq naraq jaq mbe keluarge bekeloran leq bale, terpakse bait anuq batur siq nyambung hidup, maka berarti niki situasinya sudah berbeda, maka hukumnya pun menjadi berbeda, jamaah. Oke? Ampure, ampure sinampure agung niki. Tiang yaq beketuan, tiang pelungguh sami, tolong jujur-jujur siq jawab. Kire-kire taun-taun mangkin taoq tepade idup niki, tamen istilah amul majaah, musim terak atau ndeq? Hah? Ndeq. Tetun? En tetu mangkin ndeq naraq amul majaah, musim terak, musim dengan kelaparan. Berarti en araq dengan memaling barang palingannya di atas satu nisab, kanggo tepeleng iman atau ndeq? Hah? Kanggo atau ndeq? Kanggo en teberlakuang hukum potong tangan. Laguq en ndeqman berlaku niki jaq, uli ndeq kanggo side yaq leng iman dengan. Side lemaq saq tepeleng iman tu. Nggih, ampure. Niki tiang sekali lagi berbicara dalam konteks hukum Islam, jamaah. Nggih, ampure. Maka baraq saq baruq, la yunkaru tagayyurul ahkami bitagayyuriz zamani wal makani, tidak dipungkiri perbedaan hukum dalam satu masalah lantaran perbedaan situasi dan kondisi. Umar sangat paham tentang hukum niki, maka ndeq peleng iman maling saq memaling baruq niki, jamaah. Dia hanya sekedar ditahzir, diberikan peringatan keras. Ditahzir, ya, diperingati dengan peringatan keras. Nah, itulah hukum Islam sebenarnya, jamaah rahimakumullah. Jadi hukum Islam niki ya fleksibel unin teparan. Napi kenan fleksibel? Ya ngenyat, ndeq kaku. Maka disebutkan syariatul Islam salihatun likulli zamanin wa makan. Bahwa syariat Islam niki sebenar, jamaah senamian, ya nyocok tekadu dalam segala situasi dan kondisi. Sengaq ya ngenyat. Kalau dalam istilah bahasa para ulama, al-murunah unin teparan. Ya ngenyat, tergantung situasi dan kondisi. Ya, ampure, ampure sinampure agung. Maka oleh karena nika, jamaah rahimakumullah, dalam hidup niki Sebenar, dalam posisi dan kondisi napi pun tiang pelungguh sami. Dalam kondisi araq kah, dalam kondisi ndeq naraq kah, mbe jaq syariat Islam saq bau tegaweq, tegaweq. Karena Deside Allah Ta'ala bebase dalam Al-Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak membebani seseorang kecuali dengan kemampuannya. Dalam ayat saq lain Deside Allah bebase, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kalian kepada Allah semampunya. Beribadahlah kalian kepada Allah semampunya. Ya, ampure. Ite dengan ndeq araq, misal, dengan saq sugih tewajibang lalo haji, tewajibang lalo ojok Tanaq Suci. Uli dendeq kemudian tepaksa diriq yaq berangkat ke Tanaq Suci. Ndeqne wajib untuk ite, jamaah. Bagi dengan saq ndeq araq. Itulah makna, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak membebani seseorang kecuali dengan kesanggupannya. Sembahyang, syarat sah sembahyang, jamaah. Dan niki juga merupakan rukun sembahyang, harus tenganjeng saat sembahyang. Laguq ndeq tetao nganjeng. Karena sakit kah, karena situasi dan kondisi kah, maka kanggo tetokol. Tokol ndeq tetao, kanggo teberbaring, kanggo sambil beselanggah. Ndeq tetao sambil beselanggah, karena sudah sangat-sangat kritis. Cukup dengan isyarat. Ulin isyarat doang te ndeq tao jaq. Uli ampure. Ya. Uli tinggal tesalatang, Bang. Ya. Nah, itulah Islam, jamaah rahimakumullah. Islam niki ndeqne kaku. Islam niki ndeqne sempit. Islam niki sangat memberikan kepada umatnya dalam masalah hukumnya bisa tergantung situasi dan kondisi, terutama dalam hal-hal yang sifatnya furu'iyah, dalam hal-hal yang sifatnya cabang dan bukan mendasar. Jamaah rahimakumullah. Maka, beleq-beleq istisyukur tipaq Deside Allah Ta'ala jari dengan selah. Te araq, ndeq araq, jari dengan sugih atau jari dengan miskin, niki muah tetentuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting, dendeq bae kemiskinan kita menjadi penghalang kita masuk surga, jemaah. Ampure. Tiang ulangi kali sekali. Jangan sampai kemiskinan kita kemudian menyebabkan kita masuk neraka. Jangan sampai kemiskinan kita menyebabkan kita terhalang masuk surga, jemaah. Maka ndeq wah sembahyang, ndeq naraq siq kemangan. Sembahyang ndeq berkaitan kance mangan, kance nginem, jemaah. Piran-piran kanggo ente sembahyang, terutama tentu wah tame waktu. Sengaq saq aran sembahyang, puase leq bulan Ramadan, niki ampure sinampure agung, ndeq terlalu lueq biaye. Nggih, ampure. Enunin lagu Rhoma Irama niki, jamaah, ampure niki. Beng tiang benyanyi, ibu-ibu. Hah? Kalau mau sembahyang, Tak perlu pakai uang. Kalau mau puasa, tak perlu pakai uang. Betul? Hah? Sembahyang ndeq perlu kadu kepeng. Puasa ndeq perlu kadu kepeng, jemaah. Laguq ternyata saq ndeq bekepeng-kepeng niki berat tegawe. Kemudian justru saq bekepeng-kepeng saq sebabang ite tame nerake, ie siq tegawe. Nggih, ampure. Araq lokalisasi pelacuran, misal. Lalu jek tuanan gratis ke jemaah senamian. Ente ndeq juq kepeng, jari ni bae ya tebeng. Betul? Masya Allah. Laguq makat dakaq jaq bekepeng. Siq tebayah ya jemaah senamian. Padahal niki adalah sesuatu yang bisa menyebabkan kita masuk nerakanya Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Maka silaq beleq-beleq siq tindeng hadis niki, jemaah. Hadis sahabat saq beketuan Nabi masih nirup. Ya. "Ya Rasulullah, enggaq tao tiang gaweq sembahyang lima waktu, enggaq tao tiang gaweq puase di bulan Ramadan. Ndeq naraq saq lebih sino siq tiang gaweq, ya Rasulullah. Kire-kire bau keq tiang tame surge?" "Adkhulul jannata, mauq keq tiang tame surge?" Nabi menjawab, "Na'am." Oh iya, kamu bisa masuk surga. Maka surga tidak hanya bisa dimonopoli oleh orang-orang kaya. Surga tidak hanya bisa dimasuki oleh orang-orang yang berada. Ampure, sinampure agung. Bahkan bisa jadi dengan kaya, dengan sugih. Sengaq siq lueq pertanyaan lemaq to leq mahsyar, jamaah. Ie yaq jari penghalang yaq tame surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele nde sugih ape mele nde miskin? Hah? Mbe kire-kire adeqan, tesugih atau temiskin? Hah? Masya Allah. Sugih ndeq, miskin ndeq, meno? Tengah-tengah. Masya Allah. Saq penting no, saat tebutuh ya araq. Ya, telalo juk Mekah, araq kepeng, ya, tepiaq bale, araq kepeng, ya, tebeli mobil, araq kepeng, ya, temerariq, araq kepeng, merariq malik, araq kepeng. Misal niki. Masya Allah. Saq paling penting, jamaah, tejari hamba saq bersyukur. Napi pun dan dalam situasi napi pun, silaq tebeleq-beleq siq bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itulah yang kelak semakin memperberat pahala tiang pelungguh sami yang akan bisa mengantarkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pengajian jelo niki. Ampure, sinampure agung, en araq saq mele beketuan nyampeang sesuatu, tiang persilahkan. Nggih. Sok dengan niki. Puase gaweq laguq sembahyang ndeq. Ha, niki. Puase gaweq, sembahyang ndeq. Napi side ketuanan? Masalah niki napi, masalah saat niki apakah berembe anu niki? Ini napa teterima puase niki? Baik. Jamaah rahimakumullah. Napi pun ibadah saq gawe selama memenuhi syarat dan rukunnya, sah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berpahala, jamaah senamian. Napi pun ibadah nike, selama ada tuntunan secara syar'i, selama syarat dan rukunnya terpenuhi, maka sah dan berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, naraq dengan puasa Ramadan, puasa leq bulan Ramadan, syarat rukunnya terpenuhi, ndeq nuah batal atau ndeq nuah batalang puasa, maka sah puasanya dan berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq sembahyang lima waktu, ya. Uli saq ndeq sembahyang lima waktu, bedose di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napoq lemaq tetimbang to leq padang mahsyar. Mbe beratan, mbe beleqan pahale puase saq gawe kance dose sembahyang saq ndeq gawe. Ya. Perhatikan jemaah. Uli ampure. Ternyata misal maraq basen Deside Nabi, bahwa as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad din, wa man tarakaha faqad hadamad din. Salat itu tiang agama. Siapa yang mendirikan salat berarti dia telah mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan salat berarti dia telah menghancurkan bangunan agama. Dan dalam hadis Nabi saq lain, Deside Nabi bebase, "Al-farqu bainana wa bainahum as-salah." Saq bedayang ite kance dengan-dengan saq ndeq Islam, terutama juga kance dengan-dengan munafik, adalah as-salah, sembahyang. Leq dalem hadis saq lainan Deside Nabi bebase, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Sai-sai saq tinggalang sembahyang, sekeq doang sembahyang siq tinggalang secara sengaja, faqad kafara. Sesungguhnya orang itu sudah sangat dekat dengan kekafiran. Ya, tiang tidak mengatakan sesungguhnya dia telah kafir, tetapi sesungguhnya dia sudah sangat dekat dengan kekafiran. Karena tiang sering mengatakan, ampure sinampure agung jamaah, qad kalau masuk ke dalam fi'il madhi, itu maknanya ada dua. Kadang qad itu maknanya lit tahqiq, makna sesungguhnya. Kadang qad itu maknanya lit taqrib, maknanya hampir. Ya. Maka tiang lebih condong menerjemahkan hadis sai-sai saq tinggalang sembahyang, sekeq doang siq tinggalang sembahyang dengan sengaja, faqad kafara, sesungguhnya orang itu sungguh sangat dekat dengan kekafiran. Ndeqman jari kafir ya jamaah, ampure. Nggih. Ndeqman jari kafir. Pade maraq dengan qomat. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Qad masuk pada fi'il madhi, yaitu qamat. Biasanya qad diartikan dengan lit tahqiq, yang berarti sesungguhnya. Tetapi qad pada qad qamatis salah, qad qamatis salatu niki, itu makna qadnya adalah lit taqrib, maknanya hampir. Ya. Qad qamatis salah, sudah dekat salat akan dilaksanakan. Entah arti yang sesungguhnya salat sudah dilaksanakan, kan ndeq neman tegawe sembahyang, masih qomat doang jemaah. Maka qomat itu pemberitahuan bahwa salat akan segera dilaksanakan. Itu makna qad pada qad qamatis salah. Pade maraq hadis saq baruq niki. Faqad kafara, sesungguhnya orang itu sudah sangat dekat dengan kekafiran. Tiang enggak mengartikannya sesungguhnya orang itu telah kafir, enggak. Arti napi jamaah terkait dengan pertanyaan pelungguh tadi, uli tetimbang lemaq pahale puase leq bulan Ramadan, tetimbang dose saq ndeq gawe sembahyang. Uli wallahu alam, mbe jaq saq beratan lemaq ampure. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Misal dose saq ndeq sembahyang no ye saq lebih berat, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Dalam surat Al-Muddatsir, Allah menceritakan sopoq ayat di surat Al-Muddatsir, "Ma salakakum fi saqar?" Kenapa kamu masuk neraka saqar? Napi jawaban dengan saq leq neraka saqar niki, jamaah ampure? Jawaban pertama saq jawab adalah, "Qalu lam naku minal musallin." Oh, ye puq ketame neraka saqar. Sengaq lain ndeq kuah sembahyang. Ye, ampure. Yuni bejawab niki. "Qalu lam naku minal musallin." Ye puq tetame neraka saqar ni laeq sengaq ndeq tuah sembahyang leq baun dunie. Yo, ndeq ape bale leq julun masjid taoq no ndeq ketuah. Ye, ampure. Bale kedoang leq julun masjid. Aku sembahyang ndeq uah. Ye, ampure niki. Ya. Maka setidak-tidak due rukun Islam niki dendeq gawe, dendeq bae tiaq tinggalan, ya. Sengaje sahabat beketuan di dalam hadis niki, wah ke sembahyang lime waktu, wah ke puase Ramadan, kire-kire cukup kiaq bekal tame sorge, ya Rasulullah? Oh, cukup. Sengaje. Sengaq niki paling minimal, jamaah. Leq antare lime rukun Islam niki. Sengaq bezekat niki hanya bagi orang yang kaya, haji bagi orang yang punya, bagi orang yang mampu. En sembahyang, puase Ramadan niki jaq ndeq perlu bekepeng, jamaah senamian, ampure. Puase nemaq leq bulan Ramadan. Puase, alhamdulillah, puase. Puase, alhamdulillah. Laguq ndeq nuah sembahyang lime waktu. Ye, ampure. Ndeq nuah sembahyang terawih. Atau mungkin ndeq nuah sembahyang lime waktu, laguq terawih jaq milun. Niki ndeq naraq kenen, masih jamaah, ampure. Saq wajib no, saq lime waktu no, ye saq wajib. Sembahyang terawih no, ye sunat, tegawe atau ndeq, ndeq kembe-kembe. Ye, ampure. Maka, ente perhatiang ayat-ayat saq baruq. Bahwa dengan saq ndeq sembahyang leq nerake saqar, taoq. Ndaq jam puase leq bulan Ramadan. Laguq naraq misal dengah pengajian niki mangkin saat niki dengah. Oh, selame ni aku puase ke Ramadan sembahyang ndeq kuah. Oh, ternyate ye ketame nerake dong, arah lemaq dateng Ramadan, dendeq wah kepuase meno jauq ni. Sekali-kali. Allah. Naudzubillah min dzalik, ya, Mas Nam, ya. Ampure. Ya. Uli sekin sebeleq. Sikse lemaq to leq nerake, jamaah. Ampure. Maka ye kembeq sorge kance nerake niki ye araq derajat, ye araq tingkatan-tingkatan, jamaah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan balasan sesuai dengan amal perbuatan manusia leq baun dunie. En araq dengan, ampure, misal maraq sabar. Araq dengan misal sembahyang, sembahyang doang, laguq puase Ramadan ndeq, tame nerake, lain kelas. Araq dengan puase Ramadan, gawe puase Ramadan, laguq sembahyang ndeq, tame nerake, lain kelas. Nggih? Ampure. Maka, silaq kedong saq masih tebeng irup siq Allah Ta'ala, jamaah. Ndeq taoq piran jage tiaq mbilinang langan baun dunie niki. Dengan sekali taubat, tanamkan hati dalam hati taubat, istighfar, berniat, kemudian ya terperbaiki diri. Masya Allah. Allah bisa saja menghapus selapuq dose-dose saq wah gawe sebelum, jamaah senamian. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sendeq teman pada nyesel, ampure. Di beberapa YouTube tiang, di pengajian di Lombok Tengah, misalnya, termasuk di beberapa pengajian Lombok Barat, tiang sering jelo-jelo niki nyanyiang lakaq base Sasak niki, kereng de pade dengah, jamaah. Mele dengah, ya? Hah? Masya Allah. Dengah, nggih? Inaq amaq inget gamaq, side owah toaq. Wah, dengah? Hah? Masya Allah. Pacu, pacu pete sangu jari eraq. Kuat, kuat tunas ampun dose salaq. Eleq Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. Inaq amaq inget gamaq sikse eraq. Api nerake sino ndeq niniq pedaq. Ongkat tangis manusie saq tesiksa. Maraq ongkat sampi saq ndeq mauq kaken pupaq. Masya Allah. Nauzubillahi min zalik. Maka silaq sekali lagi jamaah, teniatang, napi lagi mangkin ke sebelah yang datang bulan suci Ramadan, bahwa ya tepade perbaiki diri, perbaiki kualitas ibadah. Napi lagi yang tuah pade toaq, jamaah senamian, silaq tearuan tobat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pengajian jelo niki. Silaq tebedoe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.